Koordenadór Sentru Saúde Internamentu Munisípiu Viqueque, Francisco da Costa, informa hahú husi Janeiru to'o Fevereiru, Sentru Saúde Internamentu Viqueque rejista kazu dengue hamutuk 170, ne'ebé rekuperadu no kazu foun hamutuk na'in-haat. Koordenadór ne'e relata pasiente dengue na'in-haat ne'e kompostu husi feto rua no mane rua, iha ne'ebé husi Bikarin, suku Bahalaruain, iha na'in-tolu, no husi suku Afolokai, postu Uatulari, na'in-ida. Francisco apela ba komunidade iha munisípiu Viqueque kontinua halo prevensaun ba dengue no halo limpeza ba ida-idak nia hela fatin. Entaun fali iha be Marsu komesa husi to'o dia 4 ne'e, nia komesa husi ohin dia, ohin ne'e seidauk iha, maibé horisehik ne'e, husi horisehik horibainrua, komesa dia 2, dia 3 ne'e, aban hela na'in-haat. Husi Bikarin mak na'in-tolu, no husi Uatulari mak na'in-haat. Agora baixa sementara ne'e na'in-haat. Tratamentu ami hala'o tuir protokolu ne'ebé ke iha, katak pasiente hotu-hotu mai, ami tenke atu admit para ita haree, kontrola be soru ne'e. Depois fó tratamentu sintomatolojia, mak ne'e kuandu be semanas fó parasetamol, ne'e kuandu be muta fó ai-morfina be la be muta ne'e, ne'e fó ona multivitamina sira para bisa sira. Depois nafatin orienta ba sira inan-aman sira para fó hahán, dalam mani fó orienta ba sira para sira ola be manu balu para fó nia sira hahán para bisa labarik ne'e bele rekupera lai tanba iha kazu barak kuandu sira han manu kade, nia aumenta lalais ninia be imunidade para atu labarik ne'e rekupera. Entretantu, pesoál saúde ne'ebé servisu iha Sentru Saúde Internamentu Viqueque hamutuk na'in 20, kompostu husi enfermeiru na'in 14 no médiku na'in-neen, ne'ebé daudaun ne'e ativu fó atendimentu ba pasiente sira ne'ebé baixa iha internamentu Viqueque.